Obat batuk dari dapur sendiri. Ramuan yang satu ini nggak bisa langsung diminum, tapi harus didiemin dulu 24-72 jam. Rempah-rempah yang direndam dengan madu ini sangat berkhasiat banget. Rempah-rempahnya berupa jahe, bawang putih, kunyit, kayu manis, dan juga cengkeh. Saat rempah-rempah ini direndam dengan madu, senyawa aktifnya akan terekstraksi ke dalam cairan madu yang akan membuat ramuan cairan ini bagus banget dikonsumsi untuk meningkatkan daya tahan tubuh kita. Bisa dibilang ini tuh infus honey rempah yang secara tradisional digunakan untuk menghilangkan batuk dan membantu mengeluarkan lendir-lendir. Menghadapi musim hujan, musim dingin, dan musim batuk serta flu, boleh nih bikin persediaan di rumah.